Tere tulemast, Kristi Saare! Tahan sulle kohe kalliga teha, nii tore, et sa tulid meile. Super! Väga lähe. Kristiga mõtlesime, me istume nagu kohvikusse. Meil oli nii tore vestlus ka ja kohvikus istusime, restoranis istusimegi ja arutasime seda raha teemat. Ja see kuidagi nii puudutas mind, kui ma lõpuks sain Kristist aru. Ja ma usun, et teie ka täna saate temast veel rohkem teada. Ja ta tõi nii olulised teadmised. Oo, tervist. Meil on pakkuda kas vett või teed. Mina paluks teed. Mina võtan küll vett. Kurki või nii kuivab. Sul on mingi raamat ka siin, jah? Kuidas sa alustad investeerimisega? Sinu enda raamat. Kas sul on võetud? Ma... Kuhu poole vaatama peab punastada? Veel mitte. Mitmest... See on... Kaua sa oled seda siis raamatit kirjutanud juba? Ma kirjutasin seda raamatut äkki 3 aastat enne, kui ta valmis sai. Ja see on nüüd 7. trükk. Aitäh. Nii et iga kord, kui see raamat tuleb välja, siis midagi natukene muutub. Peamiselt enda eesti keele õpetaja meenutades lisan ma igasse trükki komasid juurde. Koma teema, väga lahe. Aga mis see ikkagi see raha on siis ikkagi? Noh, ma ise mõtlen, et raha on ju nagu vahend. Me liigume sellega, toimetame sellega. Aga miks seda raha ikkagi vaja on? Saab elada lihtsalt kodus ja... Või noh, ma vist ei saa tegelikult. Ja noh, meie tänane publik saab eks ju kodus rahulikult elada ka ühel hetkel. Tuleb ka iseseisvas sellu minna ja raha... Minu mõelest on lihtsalt selline hästi tavaline elu osa. Et väga tihti rahatarkusest räägitakse, kust kui see on mingi väga eriline asi, et peaks olema eraldi rahatarkuse tund, võtad eraldi aega mõtlemiseks, et mida ma rahaga teen. Siis tegelikult igapäevaselt täna meil on kell on alles 10 midagi hommikul ja me kõik oleme teinud erinevaid otsuseid, mis on rahast mõjutatud. Et kes tuli hommikul sõites bussiga siia, eks ju bussisõit on Tallinnas tasuta, kes Tallinnas elavad. Noh, keegi on maksnud selleks makse, et meil on võimalik seda teha. Kõik, kes siin on kooliõpilased, eks ju te saate käia tasuta koolis, sest et me oleme otsustanud, et näiteks ka teie vanemad maksavad oma palgast makse, mis tõttu teie saate tasuta hariduse. Et on väga raske lihtsalt eksisteerida inimesena ilma, et raha seda igal sammul mõjutaks. Aga mis see raha siis ikkagi annab, et miks ma peaks nagu olema rikas? Mis see nagu, ütleme rikas või siis ütleme niimoodi, et nagu rahaga hästi elav inimene, mis see nagu siis, mis ta loob mulle? See on selline hea küsimus. Mina olen koolis pidanud kirjutama seda esseed pealkirjaga, et kas raha teeb õnnelikuks. Ja see on üks küsimus, mida minult ka hästi palju küsitakse, et räägidki kogu aeg nagu rahast, et mis mõttes. Aga raha annab võimalusi, ta annab sulle vabadust, ta laseb sul teha igasuguseid valikuid. Alustades sellest, et ma ei tea, mina lähen pärast seda lõunat sööma, et mida sa lõunaks sööd, eks ju, kuni selleni, et mida sa teed oma vaba ajaga, kas sa saad käia reisimas, milline on sinu kodu, kuidas sa oma pere ja sõpradega aega saad veeta. Et see, et millised uksed on elus lahti, on väga tugevalt seotud sellega, et kas sul on võimalik mingit asjadest maksta. Nii et see toob siis meid ikkagi kohale sellest, et raha on vajalik. Ja kui nüüd mõtleme, kui paljud siit noored saate ju kõik oma taskuraha ka või teenite raha. Kõigil on mingisugune rahaline sissetulek. Et siis kuhu noored peaksid vanuses, mis meil on siin? 14-18, kuhu nemad peaksid raha investeerima, raha panema? Mis on praegu neide võimalus üldse? Jaa, noh, noorena, noh, esiteks selleks, et investeerima hakata, on vaja vanemad punti saada. Aga väga tihti noorena tuleb alustada lihtsalt sellest, et sa hakkad oma rahaga teadlikult tegelema. Et kui sa saad taskuraha või sa käid suvel tööl või sul on mingi nädalavahetuse töö ja sa teenid mingit raha, et sa tekitad endale sisse selle harjumuse, et sa mõtled sellele, mida ja miks ma oma rahaga teen, kas ma kontrollin, kuhu see raha läheb. Ja häid selliseid rahalisi harjumusi ei ole kunagi vara endale sisse harjutada. Kõige lihtsam harjumus on see, et üks kõik, mis summa raha sul kuskilt tuleb, kingib keegi sünnipäevaks, saad taskuraha, teenid ise tööga,
sa mingi osa sellest rahast paned alati kõrvale, kas hoiukassasse või pangakontole või kuskile mujale, aga see põhimõte, et sa suudad ennast ja enda raha kasutamist kontrollida nii, et see ei kulu kogu aeg ära. Mm-hmm. Ja mõnikord võib tunduda, et, noh, et kas nagu see ongi see nõuanne, mis sa annad, et noh, säästa, et ma tean, et nagu peaks. Aga Eestis nii noori kui ka täiskasvanuid uurides on tulnud välja, et kõik teavad, jaa, et peaks säästma ja siis nad ei tee seda. No, see on nagu nii lihtne, aga tegelikult igakuiselt põhimõtteliselt teha see otsus, ma olen enda rahaga vastutustundlik ja ma panen seda tuleviku jaoks kõrvale, ei ole üldse nii lihtne. Mm-hmm. Aga kuidas sina oma esimest säästu tegid? Kas see oli sinu jaoks lihtne? Õnneks minu vanemad olid sellised, kes rääkisid nagu säästmisest. Et ma sain aru, et kuskil niimoodi hoiukassas peaks alati midagi olema, aga noh, eks ka samamoodi noh, koolis ja tudengine sa, noh, sa ise ei muretse väga paljud asjade pärast, sest sul on tavaliselt vanemad, kes aitavad ja siis võibki tunduda, et ah, noh, mis ma seda raha kõrvale panen. Mm-hmm. Aga see säästmise õppetund tavaliselt korra elus midagi sellist juhtub, et noh, läheb midagi katki või tuleb mingi ootamatus ja siis sa saad aru, et aah, selle jaoks oligi nagu vaja, et mul päriselt oleks endal ka midagi kõrvale pandud. Mm-hmm. Aga mis see oli, millal oli see esimene hetk, kui sa hakkasid siis kas investeerimisega tegelema või olid nii-öelda teadlik, et nüüd ma hakkan õppima investeerimist või? Ma sellest kuulsin, et investeerimine on olemas keskkoolis. No see on väga tuntud raamat, Kiyosaki rikas siis vaene isa, mille ma siis lugesin läbi ja siis ma esimest korda mõtlesin, ah, vau, et noh, mingi investeerimine, raha teeb tööd ja kasvab. Ainus probleem on see, et mul ei olnud raha, mida investeerida. Et ma lugesin seda raamatut, jes, hullult äge, ja siis ma aastaid ei teinud mitte midagi, sest mul oli esimesena vaja lahendada see probleem, et kust kohast võiks siis mingisugune raha tekida. Ja mina hakkasin investeerima pärast seda, kui ma olin ülikooli lõpetanud ja juba oma esimesele töökohale läinud, mis on ka suhteliselt vara, sest ma alustasin siis, kui ma olin 22-23, aga näiteks praegu mina annan ka koolis aegalt veel majandustunde ja minu õpilased, kes on 16 ja 17, hakkavad juba koolis õppimise ajal raha kõrvale panema ja investeerima ja ma olen hullult kade. Et oleksin mina ka, oleks 16 teadnud, et kuna päriselt, et kui sa hakkad pihta, siis saabki raha asjad korda. Mm-hmm. Aga mis see annab siis, kui sul raha asjad korras? No see annabki näiteks selle, et kui sina kutsusid mind täna siia rääkima, siis ma ei pidanud muretsema, et noh, kas ma pean olema tööl ja mingid kohustusi tegema. Ma mõtlesin, et nii väga äge, et tulengi siia noortele rääkima, et mul on selline vaba rahulik päev ja... Mm-hmm. Ja valingi, et mida ma enda ajaga teen. Nii et ta annab sulle tegelikult vabaduse. Jah. Kuidas teil tunne on, kas raha annab teile vabaduse? On ju. Ja annab valiku võimaluse, annab otsustusvõimaluse. Aga ma ei tea, ma arvan, et küsimäki meil mm-hmm. siin publikult ka. Mina enda õpilast, et küsin suhteliselt sellest sama küsimust. Et kui palju teist enda kodus vanematega regulaarselt rahast räägite? See ei ole üldse nagu halb tulemus. Mm-hmm. Ma aastaid enda õpilastel küsisin, ja tavaliselt 30 õpilasest tõi siis üks käsi, ja siis ma küsisin, et aga millega su vanemad tegelevad, ja siis ütlesin, vanem raamatupidaja. Et siis räägiti. Kui paljud teist räägivad enda sõpradega rahast? No siin on juba käsi natukene rohkem, et noored oma vahel juba veidi julgevad. Et kahjuks mina olen hästi palju noori kui ka täiskasvanud, kes ka kodus rahast rääkides on kuulnud ühte kuldset lauset. Ma arvan, et sa oled ka kunagi kuulnud ja see lause on see, et raha ei kasva puu otsas. Jaa, muidugi. Oled kuulnud. Ja, teised on ka vist kuulnud seda lauset. Lähen poodi ja siis tuleb mingi jälle vana mõtlub. Kuule, see ei raha ei kasva puu otsas, et jälle sa tahad siin nokolani. Aga sulle pärast seda räägite, et kus see raha siis tuleb? No ma ei tea, ma seda vastust ei ole jõudnud veel kuulata. Jaa, et see ongi see üks kohka, millest mina räägin, et noh, selleks, et rahaasjad oleksid korras, see peabki tegelikult aru saama, et kust raha tuleb. Noh, alustades sellest, et noh, milliste tööde eest makstakse millist palka, paljud teist siin peate ju hakkama valima, et kuhu ta lähete ülikooli, mida ta tahate õppida, kuidas üldse uurida, et palju raha teenitakse mingit asjadest, ma ei tea, kui palju maksab üürikorteri üür. Et kõik sellised hästi praktilised asjad, et kui mul koolis ka õpilased tulevad minu tundi, siis ma tean, et 12 klass, kes tuleb, aasta pärast
nad elavad iseseisvat elu. Mm-hmm. Ja peavad ise saama kõigega hakkama kõikide arvete maksmiste ja lepingute ja kõikide muude selliste asjadega. Mm-hmm. Aga mis oli sinu, ütleme, sa oled olnud investor siis või investeerija juba... Üle kümne aasta. Mm-hmm. Et mis olid, kui sa oskad oma 10 aastat niimoodi kokku võtta 3 näpu peal, siis mis need 3 sellist olulisemat õppetundi olid, mida võib-olla ka siin saalis juba teie saate kaasa vaadata? Ma arvan, et esimene õppetund on see, et me kõik arvame, et vähemalt mina arvasin, võib-olla te enam ei arva, ta on tunne, et see investeerimine ja raha asjad on kuidagi hästi keeruline. Et sa pead lugema selleks mingi 50 keerulist raamatut lägima, pead Excelis arvutama mingeid asju, pead lugema keerulisi raporteid, hullut hästi matemaatikat oskama. Et tegelikult ei pea. See ei ole nii keeruline. Mis on aga keeruline, on see disipliini osa. See sama, et sa päriselt näiteks iga kuu võtad aega, et vaatad, olgu, kuhu ma oma raha kulutasin ja kas ma olen sellega rahul. Ja sa teedki seda reaalselt iga kuu. Ja otsustadki, et olgu, et ma hakkangi igast rahasummast, mis mul sisse tuleb, midagi panema kõrvale, isegi kui see on 5 eurot kuus. Aga ma annan endale lubaduse ja ma teen selle ära. Et raha asjade selline korras hoidmine on väga sarnane sellise trennis käimisega. Et isegi kui sa tunned, et ma täna ei viitsi trenni minna, et on selline halb päev ja üldse pole energiat, siis sa ikkagi lähed. Ja raha asjadega täpselt samamoodi, et ma ei viitsi võib-olla nagu väga vastutustundlik olla ja võib-olla tahaksin nagu seda asja osta, mis ma tean, et ei ole väga mõistlik, aga ma suudan ennast kokku võtta, et okei, ei, ma ei lange ahvatluste ohvriks ja saan hakkama. Ja ma arvan, et kolmas asi, mida mina kõige rohkem õppisin, mille tõttu mul oli siin hea meel, kes tõstsid käe, et sõpradega saate rahast rääkida. Igasuguseid häid asju on palju lihtsam teha, kui sul on ümberringi toetavad inimesed. Et kui sul ongi sõbrad, kellega sa saadki rääkida, et ah, kuule, et ma ei tea, et ma olen siin tubli, mul on mingid säästu eesmärgid, tahan näiteks minna reisile, või et kuule, et ma võtsin siin mingi rahatarkuse raamatu ette, mida lugeda, et äkki sa loed ka ja arutame oma vahel ja saame koos targemaks. Sest et investeerimine on hästi suur maailm, seal on hästi palju informatsiooni ja on väga hea, kui on kellegagi rääkida. Et seetõttu mulle väga meeldib, et paljudes koolides eks ongi rahatarkuse tunnid, käivad esinejad rahatarkusest rääkimas. Mõnes koolis ma tean, et on ka oma investeerimisklubi näiteks juba tehtud. Hea. Et õpilased oma vahel saavadki investeerimisest rääkida. Et sellised lihtsad asjad, et tihti mult arvatakse, et ma olen mingi väga keerulise valemi või midagi sellist ära õppinud, aga tegelikult, mis sa õpid ära, on see, et täpselt nagu kõik asjad elus, selleks, et midagi juhtuks, tuleb midagi lihtsalt teha. Mm-hmm. Et sa pead võtma ise vastutuse et ma, ja otsustuse, et ma nüüd teen ja. Seda. Et kahjuks elus ei ole sellist hetke, keegi tuleb koputab ukse taha ja ütleb, et aga palun võta nüüd palju raha. Ma siia maani ootan, millegi pärast ei ole keegi tahtnud niimoodi ukse taha tulla. No ma arvan, et sul on pangakonto, nad ei tule kukse ja sul tiksub seal muud kui nulle juurde nagu. Ja ühed on muidugi ees. Aga mis on see esimene siis samm investeerimise maailmas, mida noored saavad võtta? Et kui sul on juba näiteks, ma ei tea, 200-300 eurot oled aastaga kogunud või rohkemgi, et kuhu siis raha panna? Ma arvan, et enne seda, kui sa raha kuskile panema hakata, tuleb natuke õppida. Et investeerimine on selline huvitav valdkond, et kui sa teed midagi valesti, siis see ei ole lihtsalt mitte tore õppetund, vaid sa maksad reaalse rahaga, millest sa jääd ilma. Ja praegu meil Eestis on rahatarkuse igasugust materjali väga palju ja ma tean, et te olete ka siin igasugustest erinevatest Eesti koolidest, et praeguseks peaks kõikides Eesti kooli raamatukogudes olemas olema põhilised rahatarkuse raamatud. Et siin on erinevate programmide abil neid sinna saadetud. Peaks olema nii minu raamat, kuidas alustada investeerimisega, peaks olema Jaak Roosaare rikkaks saamise õpik, peaks olema ka nooremale vanusele koer nimega Mani. Et rahatarkuses on ka mõned raamatud, mis on sellised nagu aabitsed. Et enne kui sa tähestik ära ei õpi, siis on raske lugeda, siis raha asjades samamoodi mingid sellised alguse raamatud, et kui sa neid läbi ei loe, siis sa pead lihtsalt valed otsustega ära õppima, et oh, tegelikult niimoodi ei oleks tohtinud teha. Ja siis sealt edasi, mult küsitakse hästi palju seda küsimust, et milline on siis see kõige parem investeering? Et inimesed kirjutavad mulle postkasti aega, et kirjutavad, et ma oleks nõus investeerima. Ütle nüüd, mis see kõige parem koht on? Nii otse küsivad, nii tore. Jumal otse küsivadki niimoodi. Ja iga nädal tuleb mingi selline kirja, et ütle, et ma siis panen.
Aga probleem on selles, et ei ole sellest ühte ja kõige paremat. Ja see teebki selle investeerimise keeruliseks. Mulle ka väga meeldiks teada, et mis see üks ja kõige parem on. Kõige parem on see, millega sa hakkad pihta ja hakkad õppima. Sest lõpuks selleks, et investeerides olla edukas, väga palju mängib rolligi sinu kogemus ja teadmine. Ja see sama põhjus, miks ma olen enda 16-aastaste õpilaste suhtes natukene kade, on see, et kui sa näiteks 16-aastaselt oma esimesed investeeringud teed, siis selleks hetkeks, kui sa oled nii vana kui mina olin alustades, on sul juba pea 10 aastat kogemust. Et sa oled juba näinud, eks ju, et turgudel liinguvad hinnad üles alla, et toimuvad mingid uudised, mis asju mõjutavad. Et ise aegalt lähed vaatad võib-olla mingit punast numbrit ja siis mõtled, et oh, oli mul vaja seda raha investeerida. Nüüd see summa on väiksem, mis kontol on. Et, ja kui võtta need samad alustamisraamatud ette, et Eestis ega tegelikult, kus tavaliselt alustatakse, on mingil kujul börs. Ja tehniliselt on see kõik väga lihtne. Tehniliselt sul on interneti pank, logid sisse ja no, teed seal mingid asju, mis ongi keeruline, on see otsustamise koht. Ja see on see, mida sa investorina peadki õppima, et keegi teine ei ütle sulle, et pane sinna oma raha ja no, siis see kasvab ja kõik on väga hästi. Vaid sa peadki ise võtma selle vastutuse, et ma olen huvitatud, ma tahan sellega tegeleda, ma võtan natukene aega, et lugeda ja uurida ja lepin sellega, et võib-olla ei tule kohe alguses välja. Olles ise tõesti tuhandete investorite portfelle näinud, ma ei ole kohanud mitte ühtegi investorit, kes mitte kunagi poleks raha kaotanud. Et see on paratamatus. Mingil hetkel läheb midagi valesti, aga see on lihtsalt asi, millest sa õpid ja siis järgmine kord teed paremini. Aga sa oled ka õpetaja, et mis on selle õpetamise juures sind kõige rohkem inspireerib, et miks sa üldse viitsid käia tundides ja olla seal kohal ja siis keegi segab ja tülitab, et nagu mingi pead nagu emotsionaalselt olema mingit... Ei, kuidas sa nii ütled, õpilased on väga motiveeritud õppima. Võib-olla rahatarkust on väga hea õpetada ka, sest et õpilased saavad aru, et okei, mul on päriselt seda vaja. Ja õpilased on väga-väga huvitatud ja väga tihti mul on pigem see, et kui tund ära lõpeb, siis ma ütlen õpilastele, et kuule, minge nüüd koju ära, et ma tahaks ka koju minna. Aga see motivatsioon ongi see, et mina näen sellist hästi huvitavat tulemust, et inimesed, ka täiskasvanud, kes võtavad oma raha asjad kätte ja nad midagi teevad ja midagi muudavad, nad on selle tagajärjel õnnelikumad inimesed. Nad peavad vähem muretsema, et oh, kuidas ma saan oma asjadega hakkama. Nad teevad elus huvitavaid asju, näiteks otsustavad, et ma lähen, ma ei tea, uuele töökohale, lähen midagi põnevat õppima. Selle pärast, et neil on need raha asjad taustal korras. Et ma olen praeguseks ka, ma alustasin õpetamist rohkem kui 10 aastat tagasi, et ma näen praegu enda õpilasi, kes kunagi on mul rahatarkuse tunnis käinud, kes 10 aastat hiljem kirjutavad mulle, et vaata, mida ma kõike olen oma elus ära teinud. Ja see rahatarkus on üks osa sellest, mis on neid aidanud. Nii et see hea tagasiside, mida me tegelikult saame õpilasena siis õpetajani tuua hiljem on see, mis tegelikult sütitab ja hoiab õpetajate motivatsiooni. Ja no võib-olla, ma ütles ka selle soovitus, et ei pea ootama 10 aastat pärast kooli, et õpetajale öelda, et kuule, ma sain targemaks. Et tegelikult võib seda ka niimoodi jooksvalt teha, et see kipub olema see kütus, mis õpetajaid motiveeritult hoiab. Et kui ongi hea tund ja õpid midagi ära, siis sa võid tegelikult kohe öelda, et kuule, mul oli väga põnev ja saingi täna targemaks. Päris, ma ei tea, kas see on kerge teha teil seda tänu õpetajale samal ajal, samal päeval, samal tunnil? Iga üks võiks võtta ühe kodu ülesande, et järgmine nädal kindlasti teil on ju mõni, iga nädal teil on ju mõni suurepärane tund, mille peale te ise mõtlete, et kuule vau, nagu et ma ei, no, ei teaduki ja see on midagi huvitavad, et võib julgelt öelda inimestele, et aitäh. Siis nad on ise ka motiveeritumad neid teadmisi edasi andma. See on ikka väärt asi, kui saab hoida õpetajaid motiveerituna ja nad tahavad teha oma tööd. Et siis nad teevad paremini, meil on kõigil lõbusam, kõigil mõnusam, kõigil ägedam, kõigil sügavam ja sisukam. Aga mis on Eestis sellised nagu ühiskondlikud valukohad sinu jaoks, mis vajaksid meie kõigipoolset tuge, kaasamõtlemist, lahendusotsimist? No tegelikult ongi raha asjadest tuleneb hästi palju selliseid suuri ühiskondlikke teemased.
Mina räägin pidevalt rahatarkusest ja näiteks üks asjadest, mida sa rahatarkuse teemal räägid, on see, et kuidas inimene saab oma elu üles ehitada niimoodi, et ta ei olekski näiteks võlgu, et ta ei võtaks näiteks kiirlaenu ja ei teeks mingeid halbu otsuseid, siis kahjuks näiteks, kui me vaatame Eestit, on väga palju inimesi, kes on väga suurtes võlgades ja väga tihti nad väga noored võtavad need esimesed laenud. Et tihti just nagu inimesed lõpetavadki keskkoolis pärast seda, võtavad mingid esimesed tarbimislaenud kiirlaenud ja siis nad lõpuks ongi mingis augus, kus on vaja ennast välja kaevata. Et see on selline esimene asja, et rahatarkuses on alati selline ennetamine, et sa üritad mitte halbu otsuseid teha, sest pärast nendest välja rabelemine on tavaliselt palju rohkem tööd. Ja teine asi, mille oli mina üldiselt muretune, millest ma hästi palju ka räägin, ongi kõik sellise nagu töö ja enda õigustega seotud asjad, alustades sellest, et kui sa lähed ise seisvalt elama ja kirjutad alla mingile üürilepingule, et kas kõik, mis seal kirjas on, on tegelikult seadusega lubatud. Aga ka see, et hästi palju just noortel inimestel, kes lähevad oma esimestele töökohtadele, neile tehakse tihti liiga, sest nad ei tea, kuidas tööjõuturg toimib. Alustades sellest, et millistele lepingutele nad alla kirjutavad, kuidas neid tööjuures koheldakse, kuni ka selleni, et kui palju on õiglane tasu sinu töö eest. Et see on samamoodi üks teema, millest Eestis väga vähe räägitakse, et inimesed omavahel ei räägi enda palkadest, neid ei võrrelda, töökuulutustel palkasid ei ole, ja siis selle tulemusel ongi kõikidel palju raskem palga läbi rääkimisi teha. Nii et selline rahast rääkimine absoluutselt igal tasandil teeks inimeste elu paremaks. Aga mulle väga paljud inimesed ütlevad ka jätkuvalt, et me ei ole oma peres või kodus kunagi sõnakestki rahast rääkinud peale selle ühe lause, et raha ei kasva puu otsas või ei tule seina seest, vist oli see moodsem variant. Tore. No, ma usun, et siit täna saime mõtteid küll. Kristile veel üks lõpuküsimus, mis on siis esitatud Germani poolt. Kas sinu arvates on noortel, kes hakkavad investeerima, mingi mõju maailmale? See on väga hea küsimus. Inimesed nagu tihti ei tunneta seda, et raha annab sulle maailmas ka väga palju võimu. Et kui on mingid südame teemad, millega sa tahad tegeleda, sul on võimalus panna sinna aega ja energiat, kui su raha asjad on taustal korras. Näiteks see sama koht, et kui sa tahad minna mingile protestile, et kliimaküsimuste teemal tahab võtta plakati kaasa ja minna protesteerida, sul ei ole võimalust seda teha, kui sa samal ajal pead olema tööl selleks, et arved oleksid makstud või sul ei ole võimalik osta bussipiletit teise linna sõiduks, et protestil osaleda. Et kõik asjad, mida sa tahad maailmas muuta, siis esimene samm ongi see, et sa saad ise hakkama enda ja enda pere eest hoolitsemisega ja siis on sul võimalik teisi mõjutada. Ma arvan, et üks sellised võib-olla kõige huvitavamaid tagasisidesid, mis ma kunagi sain rahatarkuse kohta, oli siis, kui algas Ukraina sõda ja väga paljud inimesed kirjutasid sellise lause, et mul on nii hea meel, et mul on endal raha asjad korras, sest ma saan nüüd teisi aidata. Et ma ei pea muretsema, et kas mul on endal arved makstud, mul on võimalik annetada asju, raha, enda aega ja seda ma saan teha ainult selle pärast, et mul endal on kõik korras. Nii et mida varem ja mida rohkemad noored enda finantsid korda saavad, seda rohkem on neil aega ja võimalusi ja energiat selleks, et kõiki muid asju maailmas parandama hakata. Ma nii tänulik sulle ja meie kõigi eest, et sa nii sütitasid, tõssid, laadisid ja tõssid meie kõigi teadlikust selleks, et raha on oluline osa meie elust ja kui me rahaga hästi saame läbi, siis me suudame kogu ühiskonda tervemana hoida ja harmoonias. Et tõesti sa oled nii väärt naine, aitäh sulle Kristi selle aja ja tähelepanu ja kogu sinu töö eest, mis sa teed Eesti ühiskonda. Aitäh!